Wuese nen Ter, gadia a doo, man erdoo na ka u tsôron gbem sha won. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, nyian ka Lahadi u se yer er Icighan Trinity je ne. Inyom i ca, se lu van a mpase u Loho u Dedoo sha zwa u Reverend Father David Pember. Yô, se ker ato man se ungwa nen imôngo. Nyian se mba ember kwagh u lu asemakwagh ken jighjigh wese u nan man uma wese, se mba se eren kwaghaôndo u eklesia u tsian u Katoliko yô. Kwagh u lu asemakwagh u jighjigh wese u nan ka Aôndo, man Aôndo ne se kav un yô, ka Aôndo Ter, man Aôndo Wan, man Aôndo Icighan Jijingi. Er lu asemakwagh u jighjigh wese u nan yô, hanma kwagh cii ka se hii man se er ken iti i Aôndo. Ka nahan msen wese kpa ka se hii ken iti i Aôndo, Ter man Wan man Icighan Jijingi. Ka a lu iveren se soo u nan sha kwagh, kpa ka se hii ken iti i Aôndo. Se ta cia ken iti i Aôndo Ter man Aôndo Wan man Aôndo Icighan Jijingi. Ka mkav u se kav Aôndo sha iyase i se ngohol yô. Iyase i se ngohol sha mlu u Aôndo, u a lu Aôndo môm, kpa shi a lu ken utar yô, i yem je hii sha shighe u uumace, Aôndo hii u tesen iyol na her u uumace la. Se yem ken ikuryan i tse la yô, Aôndo tese iyol na er un ngu Aôndo Ter, shi er Mbaiserael kpaa ve kav un er lu Aôndo Ter yô. Aôndo a tese iyol na er un ngu Icighan Jijingi, ashighe gbing i tee iti i Jijingi u Aôndo. Pe lu ôron a ôr pe mgbe u tar la je kpaa se ungwa i lu ôron er Jijingi u Aôndo lu ningir sha mnger. Shi ken ikuryan i tse la kpaa, i lu ôron kwagh u un shon u Aôndo a lu va tindin la. Kpa iyase ne i hemba gin tsembelee sha ityesen man mlu u Tor wase Yesu Kristu. Tor wase Yesu Kristu kpaa a tese er Aôndo ngu Ter, a ôr kwaghaôndo Ter gbar gbar. A hide a tese er un ngu Wan u Aôndo, shi un kpaa un ngu Aôndo imôngo vea Ter na, ve mba môm. Shi Yesu Kristu hide tese se kwagh u Icighan Jijingi. A kaa je ka Jijingi u a dugh ken na, man shi a dugh ken Ter na yô. Nahan mbayan ve ngohol ityesen ne a ver Yesu iyol na, di er Yesu iyol na kpaa ken ivangeli a kaa a se, a lu ôron a mbahenen nav, kaa er ve yem, man ve da gema, ve da pase kwagh, ve gema akuraior cii, a dondo un, i eren ve baptisim ken iti i Aôndo Ter, man Aôndo Wan, man Aôndo Icighan Jijingi nahan, mba shon mbayan ve ngohol ityesen ne a ve na la, ve eren shi ve taan cia nahan, ve soo u yilan iti i Aôndo shi ve soo u hiin kwagh, aerenayan ve eren cii, er sha mkav ve se nenge ken kwaghôron u sha uhar u se ôr la nahan, orjighjigh Paulu kpaa u teren iti, lu yilan Yesu Kristu kpa Aôndo, shi ôr kwagh u Aôndo Ter kpaa, shi ôr kwagh u Aôndo u Icighan Jijingi. Ka ityesen i i ve i va nyôr a vese. A doo ga se fatyô u kaven ga, man taver ga u fan er se fatyô u kaven ga yô. Ka kwagh u kwaghôron u hiihii la a nôngo u ôron se je la. Se mba di u uma ce di tsô. Er katekism wase tese se nahan, Aôndo ka Jijingi u hemban cii. Man se di yô, se mba u uma ce. Se fatyô u da kaven un, man se kaven akaa a shin tar ne, a a lu sha iaven i mkav wase u uma ce la nahan ga. Se fatyô u kaven da been ga. Kwagh u lu kwagh u hemban sha kwagh ne yô, ka jighjigh u nan wase sha er se lumun yô, ka ityesen i Aôndo i ve i vese sha yase je, man i kar hen Wan u Aôndo iyol na Yesu Kristu, un shon u Aôndo Wan la. Man mbashonov mba yan ve ngohol hen na, kpa ve lu eren di kwagh ne iyange un kpa tese ve nahan zan zan i ve va nyôr a vese ne. Kpa er se kav ga nahan, jighjigh u nan di yô, se gema se na jighjigh ker, shi se mba te cia ne, kpa se gema se hen kwagh sha mlu u Aôndo ne. Ka Aôndo môm, kpa ka a va due shighe ugen, gbenda ugen kposo, shi ngu eren tom ken igbenda i itiar ne. Zayol ngu ker ga, zwa zôhôn ngu ker ga, num ngu ker ga. Aôndo da hen er ma un lu Aôndo, ma i lu di mlu môm la tseegh ga. A lumun wener un Aôndo una lu mbamlu vea kuma mbamlu tar mba a kav un yô. A kav un ken Aôndo Wan, kpa ka Aôndo di tsô. A kav un ken Aôndo u Icighan Jijingi, kpa ka Aôndo di tsô. A kav un ken Aôndo Ter, kpa ka Aôndo di tsô. Man Aôndo a eren kwagh na nahan la yô, se mbayev nav kpaa, se hen kwagh sha mlu na u Aôndo la. Se lumun se, Aôndo iyol na kpaa lu ker i lu Ter man Wan man Icighan Jijingi nahan, se mbayev nav kpaa, se fatyô u lun ker mbagenev ve lu mlu ugen kposo, mbagen ve lu di shi mlu ugenev, kpa se fatyô u zuan, se fatyô u lumun, se fatyô u eren kwagh kwagh môm, se fatyô u tesen dooshima, man ka dooshima u a zua Aôndo Ter man Wan man Icighan Jijingi la, a lu kwagh u vesen ye. Aluer se mba henen man se mba ember iniongo ne nyian yô, se mba nôngon u ember kwagh u lu kwagh u hemba lun kwagh u hange hange ken mlu u Aôndo yô, ka dooshima. Man er se lu ember dooshima u Aôndo nahan, ka shighe u se kpaa se lu umbur se, gba pe se hen kwagh sha mlu u un Aôndo la yô. Man sha mlu u Aôndo la yô, ka dooshima, ka mzough u ka a lu ker kposo kposo, kpa i lu yôô môm yô. Se pine ayol a ase, hemban cii je yô, hen tar wase, hemban cii je yô, se Tiv sha ayange ne. Se Tiv gbing hegen se lumun a kwaghaôndo u Yesu Kristu yan va tese se, i yilan se er Mbakristu ne. Se Tiv gbing se mba mba eklesia u tsian u Katoliko. Man nyian se lu henen kwagh sha kwagh u Aôndo shon, u lu Aôndo môm, kpa a lu ker utar man iyange môm kpaa, mkposo a ve ker a ve ga, shin mpav a ve ker a ve ga, man kwagh u kôr ve u dooshima ne, se pine ayol a ase. Se lu mbayev ma Aôndo nahan, Tiv kaa er, Anyam nger iyol, wan kpaa nger ye. Aôndo ka dooshima, Aôndo soo mlu môm, Aôndo soo er me lu yôô môm, Aôndo soo er me eren kwagh kwagh môm, a lu kposo kpaa i lu yôô môm nahan, anyam nger iyol nahan, anyam nger iyol ken ishima yam kpa, anyam nger iyol sha mlu wam kpa. Ka me tema nahan, shin kwagh ka a gba u eren nahan, ka m nôngo me kwagh ne ma yem ken dooshima u se cii se lu môm la, shin ka m nôngo me ma saa ma m ve mpav man m saa ker. Aôndo tese kwagh sha mlu na. Man er Yesu kpaa yange tese se shi yan er msem, a kaa je wener, a er msem hen Aôndo kaa wener, maa ve lu yôô môm. Se mba ônov mba Aôndo, ka kwagh u se umbur nyian je la. Se umbur dooshima u Aôndo a soo er ma se lu a iyol a ase yô. Se umbur er Aôndo a soo er ma se lu yôô môm. A due ga se lu kposo kposo. Kpa kwagh u lun kposo kposo ka kwaghbo ga. Mlu u lun a doo doo ka kwaghbo ga. Ka kwagh u dedoo. Ka kwagh u Aôndo iyol na kpaa lu ken mlu na yô. Ka kwagh u gbe pe se lumun un yô. Man ken mlu wase u lun kposo kposo, van ken uipaven atô kposo kposo, van ajiir atô kposo kposo la kpaa, se umbur se, ka kwagh u nan tahav, ka kwagh u wasen. Se er msem se, Aôndo ma a wase se, se kpaa ma se vese ken dooshima, er un Aôndo kpaa a lu ken dooshima, u Aôndo Ter man Aôndo Wan man Aôndo Icighan Jijingi nahan, ken iti i Yesu Kristu, Tor wase. Anmgbianev av, ngun ka Loho u Dedoo u se ungwa sha zwa u Reverend Father David Pember je ne. Yô, ne ker tor vese Lahadi u sha, lu nen dedoo, Lahadi a doo.